Luklukan ing pisasabian, ibaba la ding almas, mikaul tamu ngan. Kasanting mayayaki, nung ating malasakit, luguran deng kapwa mu, agyang ali Pasku. Ibuklat me ing pusu mu, kareng kapara mung tau, tune diwa ning Pasku, mikalugud, mikasundu. Misasanmetung tamu, mikakalugud tamu, para king kapayapan ampong kanuan. Misasanmetung tamu, miyabe-yabe tamu, manatili ing lugud king balang metung, pauli ning Pasku. Kanyaman ing bukas, masala ing masulagan. Itang talaga, aku, ika, itamu ka. Misasanmetung tamu, mikakalugud tamu, para king kapayapan ampong kanuan. Misasanmetung tamu, miyabe-yabe tamu, manatili ing lugud king balang metung, pauli ning Pasku. Kalimuan ing sigalutan, luklukan ing pisasabian, ibaba la ding almas, mikaul tamu ngan. Kasanting mayayaki, nung ating malasakit, luguran deng kapwa mu, agyang ali Pasku. Ibuklat me ing pusu mu, kareng kapara mung tau, tune diwa ning Pasku, mikakalugud, Pasibayu, ing solemnidad ning pamipahayag ning Ginu. Pakiabe tala pu king banal a misa ring kapasalamatan da ring makatuki, Legion of Mary, Jess and Yoli Gonzalez, William H. Wildroth, Teresita Gutierrez Tolentino, Rolando Dayrit, Gemma Samia, Lourdes Laher. Para king kapasalamatan king aldo ning kayang kebaitan, Sister Jenny Tombokon king kayang 70th birthday. Para king personal a kayaduanan nang Brian at Valerie Almador. Para king malagwang kapaldanan da ring makatuki, Jaime Padua, Prudencio Rudy Canlas, Myralyn Sunglao, Conching Galang Malonzo, Ernesto Godoy Silva, Nelson Gomez, Ernesto Soriano, Franzia Damiana Banzil, Noel Torno, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamaganak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie, Hector, David, Redeemer, Billy, Florencia, Erlenda, Dolores, Rufino, Liza, at Artrudes Gagi, Felipe, Trinidad, Alberto, Ener, Lucina, Yoning, Pablo, at Africa Naku, Liza Maglalang, Onofre Villanueva Senior, Natividad Reyes, Marites Swakel Tombocon, Juliana Dinio, Maria Teresa Morales, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu ngeni at makiabeng ikanta ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Happy New Year pu. Happy New Year pu, Amo. Ing mumunang Domingo ning kekatamung pabanua, 2021. Idaun tayang mitmung pasalamat keng Dios. Kekatamung pamilya, kekatamung parokya, kekatamung baryu. Maging sa tanang ligtas keng banuang iti. Takit tamu ing tune pagnasan ding pusu tamu. At karing panaun migkasala tamu, melili tamu keng dalan. Aliwa ing Dios ing pegdulapan tamu, mangye tang kapatawaran king kekatamung pamagkulang. Ita ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian, kapararangalan, kapaligayan, kasasamban da ka. Pupurian, kapararangalan, kapaligayan, kasasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian, kapararangalan, kapaligayan, kasasamban da ka. Pupurian, kapararangalan, kapaligayan, kasasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a Manalangin tamu. Ganakan tala pu ring kekatang pangadi, ding kekatang intensyon, keng kekatamung misang iti. Idaun taya ning bayung banua king Dios, antabayanan na kata sana maging ligtas king sakit, at munlad ing bie tamu at ing pamilya tamu, king kayang grasya at lugud. O Ibpa ning sala, alang kupas a Dios, King aldo ngeni bilalag me karing tau at ing kasalpantayanan, ing maningning nang katutuan ning amanung mikatawan tau. Laganap ing sala mu, malapit ing lugud mu. Ilapit mu kami king angganan a ipairal ning yatu, painturu king bie, a nung nu ing kekang Espiritu gagawa nang ganap ing sablang bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Talakad ka, Jerusalem, at sunlag anti ing aldo. Ing ligaya ning Ginu saslag ya keka. Mitakpan la king karalumduman ding aliwang bansa. Dapot keka ing sulu ning Ginu sunlag ya. Ing ligaya na manatili keka. King uli na ning kekang sala, datang la ring bansa. Ari datang la uling saslag ya ing bayu mung aldo. Lumawe ka king makapadurut at kekang lawan ing malilyari. Kekang memalen, mititipun la ban keka muli. Datang lang ibat king marayung lugar ding anak mung lalaki. Datang la ring anak mung babai, a kikilikan dang anting anak a mangalati. Akit mu yang at mikatmuan kang tula, galgal ka uli na ning kekang aligaga. Idala ra keka ing pibandian da ring bansa. Keka datang ing pibandian a ibat king lipat ning dayat malat, manibat king Midian at Efa, kamelyu datang la ngan. Ibat Seba naman, gintu at insenso ing karelang daralan. Ipamalita da ring tau ing mayap a depat ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan, matul a yalang pamangabiran. King kekang hustisya, dakayanan me sana ban ting mitmung katuliran, keya yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit, ibie ne ing katuliran. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan anti ing saslag a bulan. Mag-ari sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilug Eufrates angga king sikote na ning yatu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Ding ari na ning Espanya at ding aliwang kapuluan, buis da keya ra iyampang. Ding ari ning Arabia at ning Etiopia, datang lang magdalang lamak para keya. Ding sablang ari, duku la arapan na, at sablang bansa, duku la keya. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan na la ring maina at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, abalitan yu na siguru king ing Dios, agpang king mayap nang pilubluban, peniwala na kanaku iting katungkulan para king ikakayap yu. Pisyag na kanaku ning Dios ing lihim nang parasan. E mipasyag iting misteryu karing tau karing mengalabas a panaun. Dapot ngeni, bilalag na ning Dios king kapamilatan na ning Espiritu karing keyang banal a apostol at propeta. Ing lihim ya iti. King kapamilatan na ning mayap a balita, atin lang dake ring paganu. Nung makananung atin lang dake ring Judio king kanuanan ning Dios. Dake na la naman ning metung mung katawan at karake la king pangaku na ning Dios king uli nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Ikit mi ya ing keyang batuin king aslagan, at dinatang ke keti ba mi yang samban. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Mibait ya i Jesus karin king Betlehem, Judea, kanitang panaun nang Aring Herodes. E melambat kaybat na nita, dinatang la Jerusalem ding mapilan a mangabiasa, ding taung magaral king pangimut da ring batuin. Menibatan la aslagan at pangutang da, "Nu ya karin ing bayung bait da ring ari da ring Judio? Uling ikit mi ya linto ya ing batuin a dinatang keti ban miyang samban." Kabud abalita nang Aring Herodes, tutu yang megulu isip, antimurin ding mabilug a Jerusalem. Pepayaus da la tinipun deng pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba ning balen, at kitang da karela, "Nu ya mibait ing Kristo?" "King balen Betlehem, Judea," ngarang mekibat, "uling sinulat da ring propeta, 'Ika Betlehem, king labuad nang Juda, e ka mitauli king makananu pa man karing manimuna king balen ning Juda. Uling keka ya manibatan ing metung a pamuntuk a manibala king balen ning Israel.'" Inya kaybat na nita, pepayaus na lang Herodes at pinulung makapasalikut ding mangabiasa. Inusisan na at abalu karela kapilan de ikit ing batuin. Kaybat pepalakuanan na la papunta Betlehem. Kambe na niting panabilin, "Munta kayu at panintunan ye ing miyamasamasing anak, potang ikit yu ne, ipabalu yu agad-agad kanaku, ban aku man munta ku at samban ke." Kaybat dang dimdam ing panabilin na ning hari, meko la. Kabang dalan, linto ing batuin. Ing kabud batuin, akit da king aslagan, migpasiuna ya karela, angga king miras la, at tinuklang ya king tulid na ning lugar a kabilyan ning anak. Metula lang e mu nanu ring mangabiasa kaniting batuin. Kilub na ning king bale, disnan de ing anak king siping nang Mariang ima na. Siniklaud la arapan da, simban de. Kaybat biklat da la ring lamak da, at inampanganan da lang regalung gintu, insenso, at mira. Meyaus ya pansin king kapamilatan ning metung a paninap, king e na la magbalik ding Herodes. Inya menaliwa lang dalan king ding mangabiasa, king pamagbalik da king karelang balen. Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu, Among. Misan pu ating metung a anak. Tinuki ya king metung a caravan, ada balu pu itang deng maglakbe keng disyerto. Marakal a pung tau maglakbe la keng disyerto. Ngaus da reta caravan. Ini pu ibat ya keng metung a libru, sinulat neng Og Mandino. Ing title na pu ning libru, The Greatest Salesman. Tinuki ya pu ketang kai, ketang manimuna keng caravan. Balamu potang itamu, itamu ngan, maglakbe tamu abe-abe keng disyerto. Kaya pu keng disyerto, ala pung kantu, alang sinyalis, ala kang apikutnanan. Antimo keng highway, ating sabian, 2 kilometers, Angeles, ngana. Turn right, Dau, ngana. Turn left, ngana. O. Magalang, ating signage. O, 250 kilometers, Baguio, ngana. O, reng ila la. Keng libutan ning disyerto, ala kang akakit a, ala mang pulis. Alang direksyun, ne? Pero itang manimuna ketang karelang caravan, tang pamaglakbe da, pupunta la king metung a syudad on the north, ne? Atin lang pupunta la na metung a syudad. Magtaka ining anak, ining karelang caravan leader, tang mumuna keng karelang pamaglakbe keng disyerto. Ote malilili. Balu mu balu, potang ing driver, e ne balu ing dalan, ne? Tuknang kayu, manggamus ya buntuk. Balamu sinobra tamu, lamu magkarinuanan. Nigay, magbalik kang pasibayu. Pero ila pu, dire-diretsu. E man mikakunu, balu ne ing dalan. Makatakut pu kasi keng disyerto. Pwede kong miras kareng kumunuy. Pwede kong miras kareng lugar a maubingan. O kaya batu. Uling kanita, e naman pu mangasanting a sapatos deng tau. Ampo reng kamelyo, potang miras la keng mga batu, mangasugat la. O kaya, potang malili la. E la miras ketang pupuntalan da. Ot kabira, pilan lang aldo maglakbe, mipakirut la ngan, ngan tang bandang sisilim, akit ding masalang syudad, karela pupuntalan. Itang anak a malati, first time nang magbiaheng makanita. Kitnan ne itang leader keng karelang pamaglakbe. Ngana, "Nanu pu ing sikretu yu? O ba't e ta man pu melili? Ot balu ya pu ing dalan papunta keni? Ala naman pung tinuru kekatamu." Sabi na nitang leader keng pamaglakbe, "Tiniman ya mu," linawe ne ing anak. Ngana, atin kingwa keng kayang bulsa. Pepakit ne keng anak. "Atin kung kompas." Balu ya pu reng kompas. Deta pung pangalinwal meng makanyan, it always points towards the true north. Tutuldu ne nukarin ya ing paintungul king norte. At potang balu mu ing pupuntalan na keng norte, o east, or west, babagya-bagya ka mu, balu mu ing pupuntalan mu. Atin kang giya, e ka mawala, e ka malili. Dening atlung mangabiasa, deng atlung pantas, deng atlung magi, ada pu keng Ingles. Deni pung atlung areni, matenakan la, mimisip la, mangutang la. Ot e la pu melili. Aku maniwala ku, keng pilubluban da, atin la namang kompas. Their faith that leads them to Jesus. Itang karelang pamaglakbe, e la malili, kasi paintungul la keng Dios. Paintungul la keng Anak ning Dios a mibait. Neng kai keng pamaglakbe tamu, pwede tang malili. Nukarin mangapalub, nukarin pangaparas. Magkamali tamu, o sabian ta namang pwede tamu namang mikasala. Potang makanyan, dadayu tamu paintungul keng Dios. Sana king bie tamu malino, pupuntalan tamu kene. Aliwa man itamu, aliwa man aku, aliwa man ing pisamban tamu, aliwa man ing pari. Ing kekatang pupuntalan keni, ing kekatang Ginu, ing Dios, na sana potang sisimba tamu, parati nang paisip ing bie tamu paintungul keng Apung Ginu. E paintungul keng makasirang kasalanan o makapasubung pamagkamali o bage makasira king bie tamu at kareng pamilya tamu. Atin pu metung a yari keni, lagyu na Herodes. Ya ing hari na ning Jerusalem. Pepayaus no rening pantas. Pepayaus na la rening atlung matenakan. Kukutang ne, nukarin ya mibait ing ari da reng Judio? Iya pu kukutang ne ita, e naman uling talagang buri neng akilala i Kristo. E da kalupa retang atlu. Kukutang ne, bakit? Uling buri neng papate. Uling yang ari, e ku buring ating mamalit kanaku. He was insecure. He was afraid. Atin ya namang kompas i Herodes. Pero ing kompas na, tutuldu kaya. Tutuldu ke sarili na. Aku, ing kanakung upaya, ing kanakung kayarian. Neng kai, potang atin tang problema, kailangan tayung kompas. Potang atin tang problema, kailangan tayung tanggiya, bang tabalu tamu, e ta mawala. Potang atin kong problema keng bale, kareng mikakapatad. Atin kong problema keng pibandian, material a bage. Isipan ye, nanu kaya ing buri ning Dios keng problemang ini? Itang nanu kaya ing buri ku, nanu kaya ing kamuan ku, nanu kaya ing panamdaman ku. Deng anak, kanita atin lang boler, detang kabit da kene, deng anak. Ta susulud da reng anak keng gamat, goma ya. Makakabit ngana, WWJD. Sabi ku, nanu buri sabian ning WWJD? Buri na pu sabian, what will Jesus do? Nanu ing gawan nang Jesus? Potang ating problema, potang ating suliranin, potang ating kapagsubukan, o bage mu balu nang gawan mu, ing kutang mu, kutang da reng anak, WWJD, nanu kaya ing gawan nang Jesus? What will Jesus do? Lalu na kareng mangaragul a desisyun gagawan yu. Kareng mangaragul a desisyun na pwedeng mipalitan ing bie yu kekayu mipamilya. Neng kai bisa na ka sumuku, bisa na kang tuknang. Neng kai mapipikun na ka, mapapagal na ka, e na ka bisa. Pero kutnan me, what will Jesus do? Nanu kaya ing gawan nang Jesus nung yang atyu ke lugar ku? Potang makanyan, i Jesus, ya ing pantungulan ta keng bie tamu. Bakit? Kristiano tamu. Ing basihan ning kekatang desisyun, aliwa mu ing nanung buri ning gobyerno, nanung buri nang boss mu, o nanung buri da reng aliwang tau, o ing opinyon da reng aliwang tau, nanu ing buri ning Dios. I Mother Teresa, kanitang migsalita ya keng arapan da reng theologians, cardinal, ampo ring obispo, ampo reng dakal a professor king Vatican, king Roma, atyu ya pa ing Santo Papa. Sabi nang Mother Teresa, kasimpli na mu, ngana, "Give us Jesus, only Jesus, always Jesus." Ibie yu mu kekami i Jesus, parating Jesus, ala nang aliwa nune i Jesus. Iti pu sana ing kekatamung pagselebran, ing kompas ta king bie paintungu king kekatamung Ginu. Deng taung mangabiasa, deng atlu, deng taung pantas, mangutang la. Agyang biasa la, mangutang la. E la kanya-kanyang magdesisyun. E la dalas-dalas magdesisyun. Balu yu pu makananu ta magkamali? Potang sasamal tamung mamalagwa, e ta mangutang, e ta misaup-saup. Keni kasi, one thing is to know the direction, the other thing is to know the wrong direction. Dapat potang balu me ing ustung dalan, balu me ya naman ing maling dalan. Bakit? Lawen yu pu rening pantas. Agyang tinuknang la king bale nang Herodes, siguradung dinan dang accommodations ken, pepakanan da la, komportable na la. Balu da, aliwa naman ing pupuntalan dang ita, aliwa naman itang kayarian, aliwa itang palasyu nang Herodes. Penabili na nong Herodes, potang abalu yu ne, nuan ye ing Kristong mibait, sabian ye kanaku ne, samba ku naman. Pero ing tambayan talwi, keng karelang paninap, siguru ating anghel sinabi karela, o kaya keng karelang pamangadi, ating sinabi, e yu ne babalikan i Herodes. Nang gewa da, nyatang pauli no rening atlung matenakan, kaya usan ta lang atlung ari, mentun lang aliwang dalan, mentun lang aliwang paralan, bang aiwasan de i Herodes king karelang dalan. Nung balu tamung e ustu, iwasan tamu. Maglisya tang dalan. One thing is to know the way, the other is to decide not to follow the wrong way. Iti pu ing kekatang mayap a balita. Sana ituru ta la reng anak tamu, deng millennials, deng apu yu, tukyan parating ustu, aliwa reng barkada da mu, o nanu buri dang akakit keng internet, o akakit da pu keng karelang Facebook, o karelang alben, keng TV, o karelang cellphone. Ita mu reng pengari, ita mu reng karelang kompas, ita mu reng karelang gabe king maka-Dios a paralan. Potang e no pantunan deng anak yu, e no kukutang nu la minta, e no panintunan, makanyan la pu mawola deng aliwa. Lalu na potang mangalati la pa mu. Potang teenager la, lalu na ngeni. Sana ita mung mas matua, itang maging kompas karela. Agyang mimua la pa, e wari pu itang anak tamu, sasabian da reng pengari, e ta bure. Ngening ala no reng pengari tamu, akit mu, ustu ya pin pala i tatang, ustu ya pin pala i inang. Ita mung dinalan nang dakal king bie tamu. E paburen tang malalyaring e ustu keng arapan tamu, kaybat e tamu bubulad. Istung ikit tang e ustu, makalili yan. E ustu ing dalan na yan. Tukyan taya ing papunta keng mayap, keng tutu, ampong maka-Dios. Iti pu ing kanakung mayap a balita a pigunaman tamu naman king bie tamu. Keng kayang pamilya tamu, kareng kayang kekatang kaluguran, atin kayang malilili keng dalan. Pota e la paintungu kang Jesus, nu do dala retang karelang yain king makamundung paralan, o idaun tala ding regalu tamu keng Dios. Iti ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Ipasyag taya pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. King aldo iti, inyang ding tau ibat lang marayung lugar, dinatang la ban samban de ing Ginu. Bustan tamu ing kekatang panalangin, maging yang kasing lawak ning yatu, nga ta pung makibat, bustan mung ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Bustan mung ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Ban ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang bansang malapit at marayu, at ing Santa Iglesia, matula nong tanggapan kambe ning pamiyayaliwa ning karelang kultura, manalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Ban king panaun tamu, laganap ing katuliran, at datang ing kapayapan king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Ban ding tawan ning Dios, damdaman do ring kalulu king karelang pamanigapu, malulus la karing maina, at ibuklat do ring karelang gamat at pusu karing atyu king pamangailangan, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Ban ding pasakit king Ginu, karing magkapilit tuki kaya, akit da ing sala at makomberti la, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Ban ding sablang manintun metung a batuin, ban mantabe karela, atuklasan da ing kayapan ning Dios karing taung mitmung kasalpantayanan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Ban karing kekatang komunidad Kristiana, mabiasa tamung kalupa ning taung mangabiasa, midake karing kayamanan ning kekatang pibandian at pusu, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang tau. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ming Dios, magsaya kami king pamakisaut mi kekami kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Bustan mung ya ing maging sulu ning bie mi ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, tanggapan mu la reting ain ning kekang Santa Iglesia, e la gintu, mira at insensu, nune sakripisyu at pamangan, at tatalakalan da i Jesucristong Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti, bilalag mu kapamilatan nang Kristo ing alang angga mung tangka king kaligtasan at pepakit me bilang sala ding sablang tau. Ngeni ing ligaya sinlag busal mi, binayu ne ing ketawan king alang anggang larawan. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Dios mayupaya, kekang ligaya, Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Deta pung e makasiklot, kabit tala ring wanan tang gamat malapit king kekatang pusu. Tune pin banal ka, o Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasad at kamatayan, kinua de ing tinape at pepasalamat la keka. Pirasu de at binye ne karing kayang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekaming Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikaming sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud a susuyu king keka Santa Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keming esposo, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bat king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami ikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu." E mu sa babaligdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu, yang manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Pasiag tamu pu, misasanmetung tamu king lugud at kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Pakaluluan mu kami. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot ing pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami kaniting pamangailangan mi, ban ipaglualu mu kami laban kaniting coronavirus, na marakal na inangu bie at marakal na naman ayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi ing kalam mu para king sablang taung miyatasan, ban panigaralan panibatan niting virus, gawang masampat a paralan, ban aiwasan ing pamikalat na niti, ampong makapanintun lunas laban kaniting sakit. Antabayanan mu la ring kaisipan ampong gamat da ding mitagulaling king pamaningat kareting masakit. King mitmung lugud, kaingatan, ampong gelingan. Makanyan mu naman karing sablang manigobra, ban makapanintun masampat a kalingapan ampong lunas kaniting sakit. Manalangin kami para ring sablang misasakitan pauli na niting virus. Mananu sanang milunasan la at manumbalik ing karelang masalese pamikakatawan. Ipagkalub mu ing kalam mu para karing sablang kakayap da ring sabla, ampong makaibie masampat a saup karing sablang pamangailangan da. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, mabibie, magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Nuan a Maria, kamasmas ding salunan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Manalangin tamu pu. Ibpa, panimunan mu kami king kekang sala. Saupan mu kaming makakilala kang Kristo kaniting Eukaristia, at tanggap keng keyang mitmung lugud, uling ya ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ring Dios, bendisyunan no ring kekayung familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne. E ta sa malilili keng pamanintun tamu kang Kristo, ban tayang asamban at aidaun ding kekatang regalu king Ginu. Salamat king Dios.